Վանայ Ձայն, լաւագոյն եւ հարազատ։ Մեծ հայրիկ, մեծ հայրիկ, ո՞ւր ես։ Այո, Լուսիկ, հոս եմ։ Ես հասայ, փոքրիկներ, ես հասայ, անգին Լուսիկ, որպէսզի սորվինք գիտելիքներ ու հեքիաթներ։ Բարի եկար, իմ մեծ հայրիկ, բարի եկար, Վանայ Ձայն, միասին կարդանք, երգենք ու ձեռայիններ պատրաստենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի, Վանայ Ձայնէն ժամը 5-ին։ Ունկնդրելու չմոռնաք 94.7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք, ահա եղաւ ժամը 5։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Ուրեմն եղաւ ժամը 5, Լուսիկն ու մեծ հայրիկը, բարեւ մեր սիրելի ընկերներ, ով որ կը լսէ մեզի կամ եթէ կը տեսնէք, կը դիտէք մեզի մեր կայքէջի վրայ, ուրեմն ձեզի կը բարեւենք եւ ողջունենք, եւ այսօր մենք ունինք բաւական ճոխ յայտագիր մը, որ պիտի ներկայացնենք, նաեւ ինչ որ եթէ կը տեսնէք, այսօր իմ հետս ունիմ շատ անուշիկ գեղեցիկ հիւր մը, որու անունը քիչ ետք պիտի ծանօթանաք եւ պիտի ճանչնաք զինքը, եւ ինքը արդէն հանրածանօթ եղած է մեզի, որովհետեւ մեր առաջին ունկնդիրներէն եղած է իր փոքր տարիքէն սկսեալ, անշուշտ նաեւ ինքը փոքրիկ է հիմա, դուք որ կը տեսնէք, այո։ Ուրեմն, սիրելի ընկերներ, մենք այսօր կիրակի ժամը 5-ն է, արդէն մեր յայտագիրը սկսած է, եւ այս յայտագրի ընթացքին մենք պիտի ծանօթանանք նոր-նոր նիւթերով։ Մանաւանդ մենք այսօր ունինք, ինչ ունինք, ունինք ուրեմն բառերու մասին խաղ մը, այո, կարգ մը բան։ Լաւ, որպէսզի չուշացնենք մեր ունկնդիրները, թէ որու մասին կը խօսենք, թէ ով է իմ հիւրս, ներկայացնենք եւ ծանօթանանք մեր հիւրին այսօր։ Ո՞վ է մեր հիւրը։ Բարեւ, ես Շողակ Մակոլեանն եմ, կը յաճախեմ Հայ Կաթողիկէ Մեսրոպեան վարժարան եւ ես 12 տարեկան եմ։ Բարի եկած ես, Շողակ, ես, գիտես որ ես ու Լուսիկը քու ձայնիդ արդէն ծանօթ ենք միշտ, եւ որ հեռաձայնով այսպէս խաղեր կը կազմակերպէինք, եւ դուն անմիջապէս մեզի եւ որ կապի մէջ կը հաստատէիր, եւ մենք կը լսէինք քու ձայնդ, անմիջապէս գիտենք թէ դուն ես այդ մէկը, Շողակն է։ Շողակը իւրայատուկ ձայն մը ունի եւ իր ձայնը արդէն մեզի կը խաբէ եւ անմիջապէս կը գիտնանք մենք թէ ով է այս ձայնին տէրը։ Եւ Շողակը, ինչպէս որ քիչ առաջ ըսի, մեր յայտագրին, Լուսիկն ու մեծ հայրիկ յայտագրին, հին առաջին, կրնանք ըսել, ունկնդիրներէն եղած է։ Քանի՞ տարեկան սկսար դուն մասնակցիլ կամ լսել այս յայտագրին։ Մօտաւորապէս 3-4 տարեկան էի, սկսայ մասնակցելու այս յայտագրին։ Լաւ, ի՞նչ բանը քեզի մղեց, որ այս յայտագիրը քեզի, ըսենք, շատ մօտ զգացիր եւ ուզեցիր շարունակել մինչեւ այսօր յայտագիր լսել։ Մօտ զգացի, որովհետեւ շատ ճոխ յայտագիր մըն էր, հետաքրքրական պատմութիւններ կը պատմէր, անշուշտ մեծ հայրիկը, շատ լաւ ժամանակ կ'անցընէին, խաղեր կը պատրաստէին եւ շատ լաւ ժամանակ կ'անցընէի եւ ժամանակս Վանայ Ձայնով կը լեցնէի։ Ինչ լաւ բան, եւ նաեւ կը շարունակես հիմա դարձեալ, եւ մանաւանդ հիմա քիչ ետք պիտի հասկնանք, լսենք նորութիւնները, նաեւ չէ։ Այո։ Շողակ, անմիջապէս անդրադառնանք, մեր դպրոցական վերջին տարեշրջանն է եւ աւարտեցինք այլեւս, չէ՞։ Ինչպէ՞ս անցուցիր դուն այս ամավերջի քննութիւնները, ըսենք, որպէսզի մեր ընկերներն ալ գիտնան եւ իրենք ալ քաջալերուին քիչ մը։ Քննութիւններս խելօք բարով վերջացուցի։ Ուրախ ենք։ Եւ ես շատ ուրախացայ, որովհետեւ հանգչեցայ դասերէն, եւ ձեզի կը քաջալերեմ, որ երբեք չվախնաք աս քննութիւններէն, որովհետեւ պարզ գրաւորի պէս է, եւ լաւ սորվիք նէ, լաւ կ'անցնէք քննութիւնները։ Ուրեմն հոս պիտի հասկնանք, թէ պէտք է դասեր լաւ սորված ըլլանք, որպէսզի աւելի վստահ եւ ինքնավստահ ըլլանք մեր քննութիւններու ատեն։ Եւ քննութիւններու ատեն պէտք է չվախնանք, որպէսզի սորվածնիս չմոռնանք։ Ինչո՞ւ պիտի վախնանք, եթէ սորված ենք, չէ՞։ Այո։ Ուրեմն եթէ սորվինք, չենք վախնար, եթէ սորված չենք, այն ատեն կրնայ վախ ազդել մեր վրայ։ Ուրեմն դու խորհուրդ կու տաս, որ դասերուն լաւ հետեւին, 9 ամիս, որ մենք դպրոցը կը յաճախենք, եւ այդ 9 ամսուան ընթացքին պէտք է լաւ հետեւինք մեր դասերը, լաւ սորվինք դասերը, որպէսզի վերջին օրը, ամավերջի քննութեան ատեն, անանկ ալ չգտնուինք, չէ՞։ Այո, եւ դասերը վերջին օրուայ չի ձգեն։ Այսինքն, եթէ տանն է թուղթը այդ էգզամաններուն, պէտք է արդէն սկսին սորվելու մէկ ամիս առաջ։ Այո, իրենք կը կարծեն, թէ ատի արձակուրդի ժամանակ մըն է, ձեւով մը քիչ մը տակաւին ժամանակ կայ, դեռ, ըսենք, մէկ ամիս կայ, օ, շատ երկար ժամանակ է, յանկարծ չեն գիտեր, թէ երբ կրնայ շատ արագ հասնիլ այդ ժամը, որ քննութեան պահն էր։ Լաւ, Շողակ, դուն կարծիքովդ այս վերջին քննութիւններուդ, ինչքանով կարծես որ նիշ ապահոված կ'ըլլաս, որքան համեմատութիւն, հայերէն ո՞րչափ կը կարծես։ Ես իմ զգացումս Միջինէն որքան դեռ։ Այսինքն, միջինս ընդհանուրը 15.5-էն վեր կու գայ։ 19.5։ 15.5։ Ինչո՞ւ, աւելի բարձր բերենք։ Այո, կրնամ բերել։ Է, լաւ, ինչո՞ւ չես բերեր, պէտք է։ Այո։ Լաւ, Շողակ, ուրեմն, քեզի մաղթենք, որ միշտ այսպէս բարձր միջիններ ունենաս եւ անշուշտ հասնիս քու նպատակիդ։ Քանի այդ մասին կը խօսինք, արագ մը քեզի ըսեմ, նաեւ ամառուայ ընթացքին հիմա արձակուրդ առիք այլեւս։ Այո։ Հիմա այլեւս ազատեցար, ինչպէս որ քիչ առաջ կ'ըսէիր, որ արդէն հանգչեցար քիչ մը այս դասերու դժուարութիւնէն, ծանրութիւնէն եւ այլն եւ այլն, պէտք է հանգիստ ընես, չէ՞։ Այո, շատ։ Լաւ, ի՞նչ մտածած ես ամառուայ շրջանին հանգիստ ընել, ինչպէս կ'ուզես, ինչ պիտի, Անշուշտ, կ'ուզեմ իմ ընտանիքիս հետ ժամանակ անցընել, activities ընել, պտըտիլ, գիւղը երթալ, անճար երթալ, լողաւազան երթալ։ Հիմա որ անճար կ'ըսես, դուն անճար շատ կը սիրես երեւի։ Այո։ Հա, կարօտցած ես, որչափ ես գացած քննութիւններէն ի վեր։ Այո, քննութիւններէն ի վեր։ Միշտ տունը կը նստէի, 6-7 ժամ դաս կ'ընէի, որպէսզի լաւ արդիւնքներ բերեմ։ Ապրես, ուրեմն այս անգամ մենք քեզի կը մաղթենք, որ երթաս մէկ շաբաթ անճար։ Այո։ Կ'ըլլա՞յ։ Արդէն ահաւասիկ պիտի երթամ Ժպել։ Ահա, Ժպել ի՞նչ պիտի ընես։ 4 օր, Նարեկացիով։ Ահա, շատ լաւ, ինչ լաւ։ Քանի ես Նարեկացի երգչախումբին կը մասնակցիմ, այդպիսով պիտի երթանք, 4 օր համագումար ունիք։ Այո։ Ինչ լաւ բան, ուրախ ես։ Այո, 4 օր հոնտեղը ժամանակ պիտի անցնենք միասին ընկերներով, շատ աղուոր մթնոլորտ է։ Ինչ լաւ։ Եւ կ'ուզեմ, որ կը քաջալերեմ ձեզի, որ դուք ալ այս Նարեկացի երգչախումբին գաք, որովհետեւ շատ կը զբաղուիք, երգեր կը սորվիք եւ այլն։ Շատ լաւ է, ըստ երեւոյթին, ուրեմն պէտք է, ինչպէս որ շատ կ'ըսէինք, եթէ դասերուն մէջ լաւ արդիւնք բերած չես, այս ամբողջ պտոյտները կարծեմ քիչ մը տխուր պիտի անցնի, չէ՞։ Այո, բայց ես գիտեմ, ինքնավստահ եմ, որ քննութիւններս լաւ անցուցի։ Քու մասիդ չէ հարցումը, որ մեր ընկերներուն համար, որ եթէ կ'ուզէք ուրախ ամառ անցնել, պէտք է ձեր արդիւնքները լաւ բերած ըլլաք, լաւ բերելու համար պէտք է ինչ ընենք, դաս սորված ըլլանք։ Ուրեմն միշտ նկատի ունեցէք, որ առաջիկայ տարուայ համար նաեւ, առաջիկայ տարի լաւ սորվեցէք, որպէսզի ամավերջի քննութիւններէն ետքը ձեր արդիւնքները որ առնէք, եւ որպէսզի ձեր պտոյտները աւելի ուրախ պտոյտներ ունենաք, ապա թէ ոչ քիչ մը տխուր պիտի ըլլան պտոյտները, չէ՞։ Միտքերնիդ հանգիստ կ'ըլլայ, որ քննութիւնից շատ լաւ ըրիք եւ լաւ արդիւնք բերիք։ Ինչ լաւ։ Ուրեմն այս հաշուով ըսինք, Ժպել ունիս, անճար ունիս, հետո ի՞նչ կրնաս, կ'ուզես ընել կամ ինչպէս անցնել քու ամառնային արձակուրդդ։ Անշուշտ կ'ուզեմ անցնել Վանայ Ձայն գալովը։ Ահա, ինչ լաւ բան, մենք ուրախ ենք։ Այո, մենք ալ հոս կազմակերպենք այդ առիթով, որ գաս, ոչ միայն դուն, նաեւ ան որ կը փափաքի ամառնային, ըսենք, շրջապտոյտ մը դէպի Վանայ Ձայն։ Ի՞նչ կ'ըսես։ Հետաքրքրական է, ընկերներ, լաւ լսեցէք, ուրեմն շրջապտոյտ մը դէպի Վանայ Ձայն, Լուսիկն ու մեծ հայրիկ յայտագրին ներկայ գտնուիք։ Եւ վստահ եմ շատ աղուոր ժամանակ կանցնենք։ Անշուշտ, վստահ ես։ Որովհետեւ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը կայ։ Ապրիս աղջիկս, շատ լաւ, Շողակ, ուրախ ենք ասոր համար։ Իսկ նաեւ գիտես, Շողակ, այսօր նախ երգ մը լսենք, ի՞նչ կ'ըսես։ Մեր երգ մը լսենք, վերջը կանցնենք մեր երկրորդ բաժինը այս յայտագրին։ Շատ լաւ, լսենք։ Բարեւ ընկերներ, եկէք միասին սորվինք շաբթուան օրերը։ Շաբաթը ունի եօթը օր։ Պատրա՞ստ էք։ Երկուշաբթի, երեքշաբթի, չորեքշաբթի, հինգշաբթի, ուրբաթ, շաբաթ, կիրակի, շաբթուան օրերը։ Իսկ հիմա, փոքրիկներ, Իմ ետեւէս կրկնեցէք։ Սկսինք։ Երկուշաբթի։ Երկուշաբթի։ Երեքշաբթի։ Երեքշաբթի։ Չորեքշաբթի։ Չորեքշաբթի։ Հինգշաբթի։ Հինգշաբթի։ Ուրբաթ։ Ուրբաթ։ Շաբաթ։ Շաբաթ։ Կիրակի։ Կիրակի։ Շաբթուան օրերը։ Ապրիք, իսկ հիմա շատ մեղմ ձայնով երգենք։ Երկուշաբթի։ Երկուշաբթի։ Երեքշաբթի։ Երեքշաբթի։ Չորեքշաբթի։ Չորեքշաբթի։ Հինգշաբթի։ Հինգշաբթի։ Ուրբաթ։ Ուրբաթ։ Շաբաթ։ Շաբաթ։ Կիրակի։ Կիրակի։ Շաբթուան օրերը։ Այս ինչ լաւ կ'երգէք։ Եկէք հիմա շատ բարձր ձայնով երգենք։ Երկուշաբթի։ Երկուշաբթի։ Երեքշաբթի։ Երեքշաբթի։ Չորեքշաբթի։ Չորեքշաբթի։ Հինգշաբթի։ Հինգշաբթի։ Ուրբաթ։ Ուրբաթ։ Շաբաթ։ Շաբաթ։ Կիրակի։ Կիրակի։ Շաբթուան օրերը։ Շատ ապրիք, ընկերներ։ Հիմա եկէք շատ-շատ արագ երգենք։ Երկուշաբթի, երեքշաբթի, չորեքշաբթի, հինգշաբթի, ուրբաթ, շաբաթ, կիրակի։ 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 Այս են օրերը։ Շատ լաւ, ուրեմն, դուն այս երգը լաւ գիտես արդէն, չէ՞։ Այո։ Եվ շաբթուան օրերը, ես այս երգը շատ կը սիրեմ։ Լուսիկին երգն է, եւ անշուշտ շատ երգեր ունի տակաւին, բայց շաբթուան օրերը ինչու համար կը սիրեմ, չեմ գիտեր։ Ես ալ չեմ գիտեր։ Բայց դու չէ՞։ Եղանակը աղուոր է։ Եղանակը, բառերը հետաքրքրական են։ Այո։ Մանաւանդ շաբթուան օրերը մեզի արագ-արագ կը յիշեցնէ, եւ շաբաթները այսպէս կ'անցնի, կը սահի, շատ արագ կ'անցնի։ Շատ արագ կ'անցնի։ Տեսա՞ր, ուրեմն երգին պէս, ինչպէս որ երգը շատ արագ կ'ըսէ, այնպէս ալ օրերը այսպէս կը սահին, եւ մենք բնաւ չվստահինք, ըսենք, որ տակաւին ժամանակ ունինք, դեռ շատ ժամանակ կայ, եւ այլն, եւ այլն, չէ, արագ-արագ կը սահին օրերը եւ այդպես կ'անցնին։ Եւ ինչպէս որ օրերը կը սահին, այս յայտագրին մասնակցինք նէ, օրերը նորէն կը սահի այս ժամանակը, ժամանակը կը սահի։ Տեսա՞ր, ան որ կը լսէ մեր յայտագիրը, ան որ կը մասնակցի մեր յայտագրին, արդէն իր ժամը շատ արագ կ'անցնի։ Այո։ Մենք ալ երբեմն միշտ այստեղ, ես եւ Լուսիկը, որ յայտագիր կու տանք, եւ հանկարծ կը տեսնենք, թէ արդէն ժամը 6 եղած է։ Այո։ Եւ կ'ըսենք, տակաւին ունինք յայտագրի մէջ, տակաւին բաներ ունինք, որ պիտի ներկայացնենք, այնպէս որ շատ արագ կ'անցնի։ Ինչու՞, որովհետեւ ճոխ է, մթնոլորտը լաւ է, այո։ Երբ քիչ առաջ կ'ըսէինք, որ Շողակ, այսօր նաեւ հայրերու տօն է։ Այո։ Եւ մենք այս առիթով բոլոր հայրերուն պիտի շնորհաւորենք, որպէսզի Աստուած իրենց տայ առողջութիւն եւ երկար կեանք, յաջողութիւն եւ նաեւ մեծ հայրիկներուն, անոնք, որոնք հայր են, չէ՞։ Եւ մեծ հայրիկ, ներողութիւն, այո։ Ես հիմա հոս բան մը գրած եմ, ձեր մասին ուզեցի գրել, բայց ետքը մտածեցի, որ Վանայ Ձայն-ի մասին գրեմ, որովհետեւ Վանայ Ձայն-ը հայութեան, հայրն է։ Այսինքն հայրն է։ Ահա։ Ուրեմն կրնա՞մ կարդալ հաճիս մեծ հայրիկ։ Շատ լաւ, ուրեմն, սիրելի մեր ընկերները եւ նաեւ մեծ ունկնդիրները, անոնք, որոնք մեզ հիմա կը լսեն, Շողակ Մակոլեանը փափաք յայտնած էր, որ մեծ հայրիկին մասին, որպէս հայրերու տօնուայ առիթով, այո, տօնին առիթով բան մը գրած ըլլար եւ իր արտայայտութիւնը ներշնչուած կերպով ներկայացնէր, բայց եւ այնպէս մտածած է, որ Վանայ Ձայն-ը հայութեան որպէս հայր, այդ ուղղէր իր խօսքը դէպի Վանայ Ձայն-ին։ Լսենք, տեսենք, թէ ինչ գրած է Շողակ Մակոլեանը։ Հրամմէ։ Անունս Շողակ է։ Երբ գտնուիմ Վանայ Ձայն-ի ստիւտիոներէն ներս, տարբեր զգացում մը կ'ունենամ։ Մանաւանդ, երբ մասնակցիմ Լուսիկն ու մեծ հայրիկին յայտագրին, որովհետեւ շատ կը սիրեմ զրուցել եւ մեծ հայրիկին օգտաշատ գիտելիքները քաղել եւ լաւ բաներ սորվիլ։ Վանայ Ձայն, դուն ներշնչող աղբիւր համայն հայութեան, մանուկներէն մինչեւ տարեցները հետաքրքրող ռատիոկայան։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկ, շնորհակալ եմ, որ մանուկներու յայտագիր պատրաստած էք, որպէսզի մանուկներուն ժամանակը լեցնէք հետաքրքրական գիտելիքներով։ Շնորհակալ եմ, որ ես ալ մաս կազմեցի այսօր Լուսիկն ու մեծ հայրիկին յայտագրին։ Կը մաղթեմ բոլորին յարատեւ վերելք եւ նորանոր յաջողութիւններ։ Այս ինչ աղուոր բան, ծափահարութեան արժանի ես, իրապէս, շատ աղուոր բան պատրաստած ես եւ ներկայացուցած ես։ Եւ ինչպէս այս ներշնչուեցար եւ գրեցիր այս մէկը, ինչպէս մղուեցար այս խօսքերը, գեղեցիկ բառերը իրար կցել, իրար միացնել եւ շարադրութիւնը այսպէս պատրաստել։ Ես նախ եւ առաջ շարադրութեան մէջ շատ լաւ եմ, դպրոցը լեցուն շարադրութիւններ կը սորվինք։ Այո։ Ատոր համար միտքս կու գայ ինչ որ սորվեր ենք, եւ ատոր համար հոստեղը գրեցի այդ բառերը, որ մենք սորվեր էինք։ Օգտագործեցիր այստեղ նաեւ այդ մէկը։ Այո, օգտագործեցի այս բառերը։ Բայց նաեւ մէջը կայ զգացական բան մը, ասենք, դուն զգացումներդ նաեւ արտայայտած ես այստեղ, չէ՞։ Այո, զգացումներս արտայայտեցի, որովհետեւ ես Վանայ Ձայնը, մեծ հայրիկին, Լուսիկին ես շատ կը սիրեմ։ Մենք ալ քեզ շատ կը սիրենք, Շողակ, գիտես որ առաջին օրէն ի վեր քու ձայնդ արդէն մեզի համար կը յիշեցնէ, թէ ով ես դուն, եւ դուն արդէն մեզի համար եղած ես այդ մնայուն մեր ունկնդիրներէն, փոքրիկ ունկնդիրներ, որոնք շատեր կան նաեւ տակաւին, որ մի անգամէն մէջտեղ կ'ելլեն եւ մեծցած, ինչպէս որ դուն 3 տարեկան էին, այսօր հասիկ եղած ես 12 տարեկան, եւ մաղթենք որ 100% 13 պիտի ըլլաս, ուրեմն կարկանդակ ե՞րբ է։ Սեպտեմբեր 26։ Շատ լաւ, ուրեմն, սիրելի ընկերներ, պատրաստուեցէք, սեպտեմբեր 26-ին մենք կարկանդակ պիտի հատենք այստեղ Շողակ Մակոլեանին տարեդարձին առիթով, եւ հոս ինչ պիտի ընենք, կերուխում եւ պիտի տօնենք։ Բայց ես ձեզմէ բան մը չեմ ուզեր, քանի որ դուք ինծի մեծ նուէր էք արդէն։ Ա, ասի ինչ աղուոր, չեմ գնար, տես, այլեւս, Շողակ, ես քու դիմացը չեմ գնար այս, ասենք, յայտագիրը վարել, չեմ կեր։ Դուն արդէն ինքնին պատրաստուած, շատ լաւ դաստիարակուած ես, եւ ազդած է քեզի, ես աս մէկը կը փաստեմ եւ կ'ուզեմ յայտնել մեր ունկնդիրներուն, փոքրիկ ընկերներուն ալ, որ որչափ ազդուած ես դուն մեր յայտագրէն, Վանայ Ձայնով, որ այսօր արդէն դուն նստած ես որպէս խօսնակուհի։ Այո։ Ես այդպէս կը զգամ։ Այդ տպաւորութիւն դուն հիմա կը ձգես մեզի։ Ուրեմն, սիրելի ընկերներ եւ սիրելի փոքրիկներ եւ մանաւանդ տարեցներ, անոնք, որոնք մեզ կը լսեն, Վանայ Ձայնի ունկնդիրներ, ահաւասիկ արդիւնք մը, արդիւնք մը այս յայտագրին, որովհետեւ երբեմն գիտէք, որ մանկական նիւթեր կ'ըլլան եւ այն ասան, բայց եւ այնպէս տեսնէք, որ ատոր տակը արդիւնք մը կայ։ Եւ արդիւնքը ահաւասիկ մենք այսօր կը քաղենք, Շողակ Մակոլեանը 3 տարեկանին մեզի հետ կը խաղէր, խաղի կը մասնակցէր, երգեր կ'ուզէր, կ'առաջարկէր, կամ զանազան խաղերու մասնակցութեան։ Միայն երբեմն կը բացակայէի, այո, որովհետեւ քննութիւններ կ'ունենայի։ Նաեւ ահաւասիկ քննութիւններու պատճառով կը բացակայէր, բայց չէր փախցներ մեր յայտագիրը։ Եթէ քննութիւն չըլլար, անշուշտ կը մասնակցէի։ Վստահ։ Ուրեմն այդպէս ըլլալով հանդերձ, Շողակ Մակոլեանը որչափ ազդուած է յայտագրին, իր տարողութեան, իր յայտագրին յաջողութեան կամ յայտագրին նպատակով, եւ այսօր ահաւասիկ կը տեսնէք, որ այդ ազդեցութիւնը մենք կ'ուրախանանք եւ կը տեսնենք Վանայ Ձայնի ստիւտիոներէն ներս, որ յստակ խօսող, լաւ առոգանութեամբ, գեղեցիկ ներկայացուած, այսօր Շողակ Մակոլեանը, կրնամ ըսել, փայլուն ունկնդիրներէն մէկն է մեր։ Շնորհակալ եմ։ Բոլորն ալ փայլուն ունկնդիրներ են, բոլորն ալ փայլուն աստղեր են մեզի համար։ Այսօր այդ աստղերէն մէկ հատը եկած է մեր ստիւտիոներէն ներս, կը վայելենք զինքը։ Շատ ուրախ ենք, Շողակ, շատ, շատ ուրախ ենք ասոր համար։ Քանի մենք հայրերու մասին խօսեցանք, ի՞նչ է կարծիքդ, մէկ հատ երգ մը լսենք հայրերու մասին, որ գեղեցիկ երգ մըն է, տեսնենք թէ եթէ մեզի ձայնահաղորդավարը պատրաստած է այդ երգը, լսենք երգը։ Այո։ Հայր իմ, դու ես ինձ ողջ կեանքում թեւ ու թիկունք, քո շնորհիւ եմ հպարտ կանգուն։ Ողջ աշխարհն էլ եթէ փռվեմ ոտքիդ առջեւ, քո արածի դիմաց քիչ է։ Ողջ աշխարհն էլ եթէ փռվեմ ոտքիդ առջեւ, քո արածի դիմաց քիչ է։ էլ ոչինչ ինձ համար։ Հպարտ եմ, հայր, որ այս կեանքում ունեմ հենց քեզ, որ նոյն արիւն ենք դու եւ ես։ Խորհուրդներդ ինձ այս կեանքում շատ են օգնել, ու դեռ օգնում ես, չես հոգնել։ Խորհուրդներդ ինձ այս կեանքում շատ են օգնել, ու դեռ օգնում ես, չես հոգնել։ Ներիր, հայր իմ, որդուդ հիմա, ամէն ճերմակ մազիդ համար, այն օրերին, որ միշտ արթուն ինձ ես սպասել, որ ես գամ տուն, արցունքներդ լուռ թաքցրել ես, միշտ ներելու համբերել ես, սիրելով անթիւ անհամար, չես ափսոսել ոչինչ ինձ համար։ Ներիր, հայր իմ, որդուդ հիմա, ամէն ճերմակ մազիդ համար, այն օրերին, որ միշտ արթուն ինձ ես սպասել, որ ես գամ տուն, արցունքներդ լուռ թաքցրել ես, միշտ ներելու համբերել ես, սիրելով անթիւ անհամար, չես ափսոսել ոչինչ ինձ համար։ Սիրելով անթիւ անհամար, չես ափսոսել ոչինչ ինձ համար։ Ռուդիկ Գրիգորեան, Ռուդիկ Գրիգորեանի մեկնաբանութեամբ լսեցինք այս երգը, Շողակ, շատ աղուոր երգ մըն է, ինքն ալ փոքրիկ է, ատոր համար ձայնահաղորդավարը միասին քիչ առաջ մենք ընտրեցինք այս երգը, որ կ'ուզէինք, քանի մեր յայտագիրը մանկապատանեկան յայտագիր է, երեխաներու համար է, ուզեցինք այսպէս, եթէ կայ երեխան, որ կ'երգէր, ուրեմն լաւագոյնը ելաւ Ռուդիկ Գրիգորեանը, որ շնորհակալ ենք իրեն, իր ձայնին, գեղեցիկ երգին համար, որ մեկնաբանութիւն ըրաւ, եւ անշուշտ այս երգը մենք կը նուիրենք բոլոր հայրերուն։ Չէ, դուն որո՞ւ կ'ուզես նուիրել այս երգը, աղուոր երգ է, ես շատ այս երգը կ'ուզեմ Վանայ Ձայնին նուիրել, ինչպէս որ այս նամակը Վանայ Ձայնին նուիրեցի, այս երգն ալ կ'ուզեմ Վանայ Ձայնին նուիրել։ Աս ինչ լաւ, ուրեմն նայեցէք, այսօր Վանայ Ձայնը շատ ճոխ եւ հարուստ է, հա՞։ Շատ լաւ, ուրախ ենք, ուրեմն կը շնորհաւորենք նաեւ Վանայ Ձայնին, որպէս, ինչ ըսենք, հայութեան հայրը։ Հայութեան հայրը։ Հայութեան ձայնին հայրը, այո, հարազատ ձայնն է։ Շատ լաւ, ինչ լաւ բան է, Շողակ, շատ ուրախ եմ ասոր համար, որ դուն այսօր մեր յայտագիրը աւելի այսպէս, այնպէս մը ճոխացուցիր եւ համեմեցիր, աղուոր համ տուիր, չէ՞։ Շատ աղուոր է։ Ուրիշ ի՞նչ կար այսօր։ Մենք պէտք է, Մեծ հայրիկ, այո։ Ներողութիւն, բայց ես առաջուընէ ձեր պատմութիւնները չեմ լսեր, որ ձեր պատմութիւնները կարօտցայ։ Կարօտցա՞ս։ Արդեօք այսօր կա՞ պատմութիւն մը։ Անշուշտ, Շողիկ աղջիկ, եթէ կ'ուզես, եթէ կը փափաքիս, այո, անշուշտ։ Անշուշտ մեր ընկերները ալ վստահ կը սպասեն, որովհետեւ պատմութիւնները շատ երկար շատ հետաքրքրական են ձեր պատմութիւնները։ Այո, քանի այդպէս, Շողիկ աղջիկս, եւ դուն հոս ներկայ ես, քու ներկայութեամբդ ես պատրաստած եմ պատմութիւն մը, որ հիմա պատմեմ, որմէ ետքը դուն պիտի ըսես ինծի այս պատմութեան նպատակը կամ ինչ է ատոր իմաստը եւ այլն։ Կարելի է։ Այո։ Ուրեմն մեր ընկերները, կը մաղթեմ, որ դուք ալ լաւ լսէք, լաւ մտիկ ըրէք, նոյնիսկ եթէ անոնք, որոնք տարեց են եւ նոյնիսկ եթէ երեխայ չեն, մանուկ չեն, կրնան լսել եւ, այո, իրենք ալ իրենց կարծիքը կրնան փոխանցել մեզի։ Ուրեմն կար ու չկար, ժամանակին շատ աղքատ ու համեստ գիւղացի մարդ մը կար։ Ան կ'ապրէր խրճիթի մը մէջ։ Այս մարդուն անունն էր Պետրոս, տիկինը Հռիփսիմէ, իսկ զաւակները՝ մէկը Անի, միւսը Յակոբիկ։ Պետրոս հողագործութեամբ կը զբաղի։ Շատ փոքր իր հողաշերտին մէջ։ Ան հողին մէջ ցանած էր ցորեն եւ կը սպասէր հունձքի ժամանակին։ Սակայն դժբախտաբար ցանած ցորենները չյաջողեցաւ բարի բերք տալ, որպէսզի վաճառէր եւ տունին ուտելիքը ապահովէր։ Ուրեմն արդէն սկսած էր մտահոգուիլ։ Պետրոսն ու Հռիփսիմէ շատ մտահոգ էին, չէր գիտեր թէ ինչ պէտք է ընեն այլեւս։ Դժուար է։ Գիշերները չէին կրնար քնանալ, իրենց քունը կը փախցնէին։ Օր մը Պետրոս մտածեց երթալ իր վաճառականին, որ շատ հարուստ էր, եւ անկէ դրամ խնդրէր։ Յաջորդ առաւօտ ճամբայ ինկաւ Պետրոս, ուղղուելով դէպի հարուստ մարդուն պալատը։ Երբ հասաւ, տեսաւ, որ պալատին դարպասին դրան առջեւ յաղթանդամ հաստ պեխերով պահակ կանգնած էր։ Նախ բարեւեց ըսելով. «Բարի լոյս»։ Պահակը. «Լոյսդ բարի, հրամմէ, ի՞նչ կ'ուզես»։ Պետրոս. «Ներողամիտ եղէք, կարելի՞ է յարգարժան պարոն Սամուէլը տեսնել»։ Պահակը. «Ի՞նչ բանի համար կ'ուզես տեսնել»։ «Շատ կարեւոր խնդրանքի մը համար», պատասխանեց Պետրոս։ «Շատ լաւ, սպասէ վայրկեան մը, որպէսզի արտօնութիւն ուզեմ, որպէսզի ներս մտնես»։ Ապա պահակը առաջնորդեց Պետրոսը եւ մտաւ պարոն Սամուէլին քով։ Յարգանքով բարեւեց զայն եւ ըսաւ. «Ներող եղէք, պարոն Սամուէլ, չեմ ուզեր խանգարել ձեր հանգիստը»։ Պարոն Սամուէլ իր հաստ ձայնով հարց տուաւ. «Ի՞նչ բանի համար եկած ես, ի՞նչ խնդիր ունիս»։ Պետրոս տատամսելով պատասխանեց. «Պարոն Սամուէլ, եկած եմ դրամ խնդրելու, ընտանիքիս ուտելիք ապահովելու համար, որովհետեւ այս տարի ցանած ցորենս չյաջողեցաւ եւ ես շատ կարիքն ունիմ»։ Հարուստ մարդը հարցուց. «Ի՞նչ բան կ'երաշխաւորես»։ Ան ալ ըսաւ. «Երաշխաւորելու բան չունիմ»։ Պարոն Սամուէլը մերժեց Պետրոսին խնդրանքը, ըսելով. «Ես ալ բան չունիմ քեզի տալու»։ Ներողութիւն։ Խեղճ Պետրոս տխուր ու տրտում դուրս ելաւ պալատէն եւ ճամբան սկսաւ մտածել, թէ ինչ պիտի ընէ։ Միակ յոյսը հարուստ վաճառականն էր, այդ ալ ձախողութեան մատնուեցաւ։ Վերադարձի ճամբուն վրայ յանկարծ ուակուակոց, ուակպակոց, պակ, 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 այսինքն, այս տեսակ ձայն մը լսեց։ Դարձաւ, տեսաւ, որ սագ մը առանձին կորսուած էր։ Գրկեց զայն, խղճալով անոր վրայ, թեւին տակ առած տուն եկաւ, պատմեց եղելութիւնը իր տիկնոջ, ան ալ շատ ուրախացաւ։ Մինչ երեկոյ կ'ըլլար, երկուքով պզտիկ բոյն մը սարքեցին օտարական սագին համար, իրենց տան մէջ բոյն մը շինեցին եւ անոր մէջ զետեղեցին զայն։ Յաջորդ առաւօտուն Պետրոս հազիւ թէ արթնցաւ, գնաց ուղղակի սագին բոյնը, տեսնէ թէ ինչ կ'ընէ սագը, կը քնանայ կամ արթուն է։ Վայ, ինչ տեսնէր, սագը ոսկի հաւկիթ մը ածած էր։ Անմիջապէս գնաց եւ արթնցուց իր տիկնոջ եւ ցոյց տուաւ սագին ածած ոսկի հաւկիթը։ Զարմանքով սկսան զննել ոսկի հաւկիթը, խորհուրդ ըրին, որ տանին ոսկերիչի մը, որպէսզի հաստատ ըլլան, թէ ոսկի է կամ ոչ, վստահ ըլլալու համար։ Երբ ցոյց տուին ոսկերիչին, ան ալ շուտով առաջարկեց ծախու առնել այդ ոսկի հաւկիթը։ «Կը ծախէ՞ք», ըսաւ։ Անշուշտ, երկուքը համաձայնեցան վաճառել եւ ստացան բաւական մեծ գումար մը անոր փոխարէն։ Հազիւ թէ դրամը ստացան, փութացին ո՞ւր, դէպի սննդեղէնի վաճառատուն եւ տունին համար ուտելիքներ գնեցին։ Այդ օրը կուշտ ու կուռ քնացան ամբողջ ընտանեօք։ Յաջորդ առաւօտ միեւնոյնը պատահեցաւ։ Այս անգամ իրենց եւ իրենց զաւակներուն համար հագուելիքներ գնեցին, որովհետեւ ինչ կ'ընէին, պարզ լաթերով եւ այսպէս պատռուած լաթերով կ'ապրէին։ Ուրեմն, յաջորդ սագին ածած ոսկի հաւկիթին դրամով Պետրոս իր ունեցած բոլոր պարտքերը փակեց։ Ամէն օր, ուրեմն, սկսաւ սագը ոսկի հաւկիթ ածել, իրենք ալ ամէն օր սկսան ծախել եւ այդ դրամով օգտագործել։ Ուրեմն Պետրոս կ'երթայ իր պարտքերը, որ պարտք ունեցած էր, գնաց եւ փակեց։ Պետրոս եւ Հռիփսիմէ ամէն օրուայ սագին ածած այդ ոսկի հաւկիթները խնայեցին, չծախսեցին այլեւս, պահեցին, շատցուցին եւ օրին մէկը շատ գեղեցիկ եւ կոկիկ անձնական տուն մը գնեցին այդ ոսկի դրամներով։ Այո։ Ուրեմն, իրենց ընտանեկան երջանկութիւնը գտան այդ տան մէջ։ Ի վերջոյ, ընտանեօք եկեղեցի գացին, շնորհակալ ըլլալու համար Աստուծոյ եւ աղօթելով ըսին. «Ով Աստուած, շնորհակալ ենք, որ դուն այս օտարական սագին միջոցաւ մեր կեանքը բարելաւեցիր։ Բաւարարուած կը զգանք այս բարիքը, որ ըրիր մեզի համար։ Քիչ մըն ալ ուրիշ աղքատ ընտանիքներուն կ'ուզենք առիթ տալ, որպէսզի անոնք եւս վայելեն քու պարգեւած բարիքներդ ամէն»։ Այս փոքրիկ աղօթքը աղօթեցին եկեղեցիի մէջ, ուրեմն բաւարարուեցան եղածով, աւելի բան չուզեցին այլեւս։ Գոհունակ սրտով տուն վերադարձան, բայց սագը բոյնի մէջ չգտան։ Պզտիկները նշմարեցին, որ բոյնին մէջ նամակ մը կար։ Պետրոս զայն բացաւ ու կարդաց բարձրաձայն, ուր գրուած էր. «Սիրելի բարեկամներ, ես սագի կերպարանքով Աստուծոյ մէկ հրեշտակ մըն էի, եկած էի ձեզի Աստուծոյ հրամանով, որպէսզի ձեր կեանքը բարելաւուի եւ դուք մխիթարուիք։ Աստուած միշտ բարեպաշտ եւ հեզ ընտանիքները կ'օրհնէ»։ Այս խօսքերով ոգեւորուած Պետրոս, Հռիփսիմէ եւ երկու զաւակները Անին ու Յակոբիկը ուրախ, զուարթ ապրեցան։ Լաւ էր պատմութիւնը։ Շատ աղուոր էր։ Մեր ընկերները, եթէ լսեցին, վստահ իրենց կարծիքը պէտք է տան։ Հիմա դուն ի՞նչ է կարծիքդ այս պատմութեան, ի՞նչ հասկցար, ի՞նչ է քու տպաւորութիւնդ։ Հասկցայ, որ երբ հագուստ չունենանք, անօթի մնանք, Աստուած ամէն ասոնք կը տեսնէ, եւ Աստուած միայն համբերութիւն կ'ուզէ։ Այսինքն, մենք պէտք է համբերենք, քանի որ Աստուած մեզի կը լսէ եւ կը տեսնէ, եւ ինչ որ ուզենք կը կատարէ։ Ուրեմն, երբ իրենք անօթի էին, ծարաւ էին, հագուստ չունէին, Պետրոս, երբ գնաց պարոն Սամուէլին քով, դրամ ուզեց, բայց այդ պարոն Սամուէլը մերժեց։ Մերժեց։ Եւ այդ բանը լաւ չէ։ Եւ ունէր դրամ։ Եւ ունէր դրամ։ Եւ չուզեց օգտակար դառնալ։ Այսպիսով Աստուած ալ իրեն օգտակար չի կրնար դառնալ։ Ճիշդ է։ Ետքը, երբ որ Պետրոս տխուր-տխուր ճամբան կը քալէր, միանգամէն փաթիկ մը տեսաւ, նոր ածած էր, ուրեմն առաւ այդ փաթիկը եւ իրենց տունը տարաւ։ Պետրոսին կինը շատ ուրախացաւ։ Ետքը իրեն բոյն մը շինեցին։ Պառկեցան հանգիստ-հանգիստ։ Երբ արթնցան, տեսան Պետրոսը բոյնին քով գնաց, որպէսզի նայի այդ փաթիկը ինչ կ'ընէ կոր այդ բոյնի մէջ։ Տեսան, որ փաթիկը ոսկի հաւկիթ ածած է։ Զարմացան, առին այդ ոսկի հաւկիթը, օգտագործեցին, օգտագործեցին իրենց պէտքերուն համար։ Եւ գացին, որպէսզի նային, եթէ ատիկա իրական ոսկի մըն է։ Ուրեմն հիմա հոս ուղղակի կը հասկանանք, որ քու այս տպաւորութիւններէդ, որ այսինքն պէտք է բաւարարուինք մենք մեր ունեցածով, ինչ որ ունինք։ Ինչ որ ունինք։ Ճիշդ այդ է։ Ուրեմն նպատակը այս պատմութեան մէջ կ'ըսէ, չէ՞, որ ինչ որ ունինք, դուն եղածուն բաւարարուիր, ինչպէս որ սկիզբը դուն ալ ըսիր, որ Աստուած ինք գիտէ հոգալ, ինչպէս որ պիտի հոգայ որեւէ մէկ ընտանիքի, որեւէ մէկ անձի։ Ինքը գիտէ ժամանակը եւ Անշուշտ։ Եւ մանր ասել բան մըն ալ շեշտեց, ըսաւ, Աստուած կ'օրհնէ, ըսաւ, որ ընտանիքներ, ինչ ընտանիքներու մէջ։ Աղքատ ընտանիքները։ Եւ հեզ, եւ խոնարհ, եւ համեստ ընտանիքները, եւ մանաւանդ բարեպաշտ ընտանիքները։ Այո։ Չէ՞։ Այսինքն մենք նաեւ շատ կարեւորութիւն պէտք է տանք այդ բարեպաշտութեան, բարեպաշտական այդ գաղափարին եւ այլն։ Իսկ, Շուակ, ոստեղը բան մը կայ, քիչ առաջ հարուստի մասին կը խօսէինք։ Հարուստ մարդը արդեօք կը կարծես, որ ինքը ուրախ պիտի ըլլար այսպէս, ըսենք, բանի Պետրոսին մերժելով, կը կարծես ուրախ կ'ըլլար։ Ես կարծեմ, այո, ուրախ պիտի ըլլար, որովհետեւ չուզեց օգտակար դառնալ։ Վախցաւ, որ իր դրամները կը պակսին։ Որ դրամները պակսին, բայց Աստուած այս ըրածին չի ներեր, որովհետեւ մենք ինչ որ ունինք, աղքատներուն ալ պէտք է օգնենք, անշուշտ։ Բայց նաեւ քեզ այնտեղ ուրիշ բան մըն ալ ըսաւ մարդը, ըսաւ, որ ինչ կ'երաշխաւորես, այսինքն կը սպասէր, որ վերադարձնէր դրամը, ինչ պիտի տաս դիմացը, որպէսզի ապահով ըլլամ, որ պիտի վերադարձնես դրամս։ Այո։ Կ'ասաս, բայց ատե ալ ինչ ըսաւ, բան մը չունիմ վերադարձնելու։ Քանի բան մը չունիս, ըսաւ, քեզի բան մը տալիք չունիմ, ըսաւ, եւ այսպէսով իրեն մերժեց։ Ուրեմն, Մենք տալ պէտք է գիտնանք։ Այո, այո։ Առնել չէ, մենք պէտք է տանք։ Պէտք է տանք, շատ ապրիս, շատ ապրիս աղջիկս։ Նայեցէք, Շողակ, ես շատ ուրախ եմ, որ դուն այսպէս դաստիարակուեցար եւ Վանայ Ձայնը քեզի օգտակար դարձաւ, մանաւանդ Լուսիկ ու մեծ հայրիկի յայտագիրը։ Ես կը քաջալերեմ մեր ընկերները եւ կը մաղթեմ, որ ծնողները քաջալերեն իրենց զաւակներուն, որպէսզի այս յայտագիրները օգտագործեն իրենց բարիքին համար, իրենց դաստիարակութեան համար, հայեցի դաստիարակութիւն, քաղաքակրթութիւն, քաղաքավարութիւն, ամէն տեսակ, մանաւանդ բառերու, բառամթերքները մեր հայերէն լեզուի, ըսենք, աւելի կարեւորութիւն տալու համար, պէտք չէ ըսենք, որ ինչ պէտք կայ, ամէն տեսակ մենք դպրոցի մէջ նոյն դասը կ'առնենք, հայերէնն ալ նոյնպէս ասէ, անէ, վերջին տեղը չձգենք այդ հայերէնը, ընդհակառակը, առաջին կարգի վրայ։ Մենք որովհետեւ քիչ ետք արդէն խաղ մը, կամ հիմա արդէն պիտի խաղ մը ունենանք, եւ խաղը բառարանի խաղ է, այսպէս ըսենք աւելի ճիշդը, բայց այդ բառարանի խաղին համար բառեր կան, որ պիտի ծանօթանանք։ Շողակ, այո, հետաքրքրական է։ Շողակ, ես այս առիթով քեզմէ պիտի խնդրեմ, ինծի այբուբենի տառերէն տառ մը ընտրէ, որպէս այդ տառին մէջէն ինչ որ բառ կայ, բառարանի մէջէն, ծանօթանանք եւ մեր ընկերները լսեն այդ մասին։ Կ'ընտրեմ Գէն տառը։ Գէն տառը։ Շատ լաւ, ընկերներ։ Հիմա, ես ձեզմէ պիտի խնդրեմ, ինչ որ հիմա հարցում պիտի տամ, դուք լսեցէք եւ հեռաձայնի թիւերը ձեր մօտ պահեցէք։ 01 245 250 թիւը, 01 245 250 թիւին դուք կը զանգէք եւ մեզի կը պատասխանէք այս հարցումներուն, եւ Շողակը ձեզի կը պատասխանէ, ես ալ իրեն կ'օգնեմ, օգտակար կը դառնամ իրողութիւն, եւ այսպէսով ձեր ալ ձայնը կը լսենք եւ ձեր ալ կարծիքները կ'ունենանք։ Ուրեմն Շողակը ընտրեց Գէն տառը, որ Գէն տառի մէջ տեսնենք, թէ ինչ տեսակ բառեր կը գտնուի, եւ այդ բառերը ընդհանրապէս եթէ կը գործածենք կամ չենք գործածեր, որպէսզի ծանօթանանք եւ ըսենք, թէ հայերէնով ճիշդ բառը այս է։ Եւ նոր բառերու ծանօթանանք։ Այո, ճիշդ։ Ուրեմն, կնճռոտել։ Ի՞նչ կը նշանակէ կնճռոտել։ Արդեօք ի՞նչ է կնճռոտել։ Կնճռոտել։ Մեծ հայրիկ, արդեօք կնճի՞ռ է։ Քիչ մը ոչ, բայց կամաց կամաց պիտի մօտենաս։ Ուրեմն, սիրելի ընկերներ, դուք ալ հետեւեցէք, դուք ալ մտածեցէք, եթէ ունիք բառարան, բացէք ձեր բառարանները եւ ճիշդ բառը եթէ գտնէք, ձեզի յառաջիկայ կիրակի մեր յայտագրի ընթացքին մեծ նուէր մը կայ։ Ուրեմն, բառը կնճռոտել է։ Կնճռոտել։ Շողակ, դուն կը հետաքրքրուած ես այս բառը ինչ ըսել է։ Այո։ Ի՞նչ կը գրես, ի՞նչ կը կարծես որ կրնայ ըլլալ, կնճռոտել, կնճռոտել։ Ի՞նչ բառ է առաջ եկած է, եթէ մտածես քիչ մը այսպէս, կնճռոտել։ Բայց մեծ հայրիկ, մենք այս բառերը չենք առած դպրոցի մէջ, կրնա՞ք բացատրել հաճիս մեզի։ Այո, ճիշդ, ատոր համար է արդէն այսօրվա այս մեր յայտագրի ընթացքին, երբ կ'ըսեմ բառարանի մէջ օգտագործուած բառերը մենք կ'ուզենք ներկայացնել, որովհետեւ ընդհանրապէս մեր, ոչ միայն դպրոցի մէջ, մեր սովորական կեանքի ընթացքին այս բառերը շատ քիչ գործածած ենք, շատ քիչ կը գործածենք։ Okay։ Հիմա, որպէսզի դիւրացնեմ երկրորդ բառը չանցած, այս մէկը ըսենք ճիշդ ինչ կը նշանակէ։ Կնճռոտել կը նշանակէ կնճռոտ դարձնել, այսինքն դժուարացնել, բարդացնել կամ բարդել։ Բան մը որ դժուարացնել։ Մենք այս բառը ինչպէ՞ս կրնանք գործածել, կնճռոտել։ Բարդացնել, մի բարդացնել, եթէ ըսեմ, կը վերջանայ, չէ՞։ Մի կնճռոտել պիտի ըսեմ, բայց ատոր իմաստը, բուն բառը հայերէնով, բացատրութիւնը այսպէս կու գայ, կնճռոտել։ Ուրեմն այս բառը պէտք է սորվինք, դժուարացնել, բարդացնել, այո։ Հիմա երկրորդ անունը կամ երկրորդ բառը Գէն տառով կը սկսի։ Ատիկա ըսենք, տեսնենք նայ թէ մեր ընկերները պիտի կրնան այդ մէկին պատասխանել։ Ի՞նչ կը նշանակէ կնքահայր։ Ի՞նչ կը նշանակէ կնքահայր։ Ուրեմն տեսնենք, մեր ընկերները պէտք է պատասխանեն։ Այո։ Ասիկա քիչ մը դիւրացուցինք, որպէսզի դժուար չըլլայ։ Կնքահայր։ Ուրեմն, կրնաք հեռաձայնել դուք 01 245 250 թիւին, որպէսզի լսէք Շողակին հետ խօսելով եւ իմանաք կնքահայր բառին իմաստը, ինչ ըսել է կնքահայր։ Ուրեմն, այս միջոցին մենք, եթէ կ'ուզէք, երգ մը լսենք եւ մինչ այդ սպասենք հեռաձայնները, որպէսզի լսենք պատասխանը։ քարեր նետելով, պարողներ բարձր կը ցատկեն օղակներու պարաններով։ Մեր կրկէսը գունաւոր է ու գեղեցիկ փռշիկներով, տարազներով շատ անուշ է փոքրիկները, ուրախ զուարթ վազվզելով կը դիտեն, ուրախ խանդավառ ծափ զարնելով։ Մենք լսեցինք այս երգը, դարձեալ Լուսիկին երգն էր, այո, որ իր թատրոններու մէջ ասեն օգտագործուած էր եւ մենք ներկայ եղած էինք, շատ գեղեցիկ երգ մըն է եւ շատ ալ գեղեցիկ ներկայացուած էր։ Դուն գացած ես, չէ՞, ժողովուրդ, շատ աղուոր է։ Լաւ, մենք անցնենք երկրորդ պարին։ Երկրորդ պարը ներկայացնենք եւ մեր ընկերները պէտք է հեռաձայնեն, այո, տեսնենք թէ ինչ կ'ըսեն, նոր պար, նոր պար մը, կճղակ։ Ի՞նչ ըսել է կճղակ։ Նոր պար է, չէ՞։ Ո՞վ, այո, լսած է։ Ես ալ լսած չեմ։ Ես ալ լսած չեմ։ Կճղակ։ Ուրեմն, կամ կճղակաւոր։ Ով որ գիտէ պարը, կճղակ, պարին իմաստը, թող զանգէ։ Եթէ դժուար է, թերեւս դժուար է, տարբեր բան մը, թող բանան։ Տարբեր, այո, պարան թող բանան, կրնանք ըսել տարբեր պար մը եւս։ Կ'ուզե՞ս փոխենք պարը, որպէսզի քիչիկ աւելի դիւրացնենք։ Այո, դիւրացնենք, ատոր համար կը մտածէի։ Գնդութիւն։ Ի՞նչ ըսել է գնդութիւն։ Աւելի դժուարացաւ, չէ՞։ Միւսը թող մնար, չէ, գնդութիւն։ Ասիկա, այո։ Տեսէք թէ ինչ կը նշանակէ գնդութիւն։ Պնդութիւն չէ, գնդութիւն։ Ձայնահաղորդավարը գիտէ, բայց չ'ուզեր ըսել։ Գնդութիւն։ Ի՞նչ կը նշանակէ գնդութիւն, ան որ գիտէ, իսկ ան որ չի գիտեր, կ'ուզէ գիտնալ, արագ մը, եթէ ունի բառարան իր մօտ, գ-ն տառը թող բանայ, գնդութիւն թող գտնէ, եւ հոն կը տեսնէ, կ'իմանայ իմաստը։ Որմէ ետքը արդէն կը հասկնանք թէ մեր հայերէն բառերուն մէջ ինչքան մեծ բառամթերք ունինք։ Այո։ Շատ, որ ընդհանրապէս մենք չենք գործածած։ Կ'արժէ գործածել ասոնք, բայց դժբախտաբար, տարի տարի կամ մենք չենք սորված դպրոցները, բայց հիմա մեծ հայրիկին հետ կը սորվինք կոր։ Տեսա՞ք, ուրեմն ինչքան օգտակար է մեր յայտագիրը ձեզի համար։ Ուրեմն ներողութիւն, գնդութիւն։ Ի՞նչ կը նշանակէ գնդութիւն։ Հեռաձայնելու համար ի՞նչ թիւ պէտք է պահանջենք, ըսենք։ 01 245 250 թիւին։ Արդէն Շողեր այս թիւը միշտ գոց սորված է, ամէն կիրակի մեր յայտագրի ընթացքին ինք մեզի կը զանգէր եւ կ'ըսէր. «Գիտցէք, ես ով եմ», մենք ալ կ'ըսէինք, իբր թէ Շողակը չէ, տարբեր անուն կու տայինք, որպէսզի քիչ մը զբաղցնենք զինքը, ապա վերջը կ'ըսենք Շողակն է։ Այո, հիմա մեր ընկերներն ալ քիչ ետքը լսենք իրենց ձայները եւ մենք ալ կ'իմանանք թէ ով պիտի ըլլայ այդ հեռախօսը զանգող։ Ուրեմն, գնդութիւնը, ի՞նչ կը նշանակէ գնդութիւն, նոյնիսկ եթէ մեծեր չէք, բացէք բառարանները, շատ արագ կրնաք գտնել թէ ինչ կը նշանակէ գնդութիւն։ Շողակ, կ'ուզե՞ս այս միջոցին մենք խաղ մը խաղանք։ Այո։ Ո՞ր մէկ խաղը կ'ուզես, ո՞ր մէկ խաղը կը փափաքիս խաղանք։ Անուն բոյս առարկայ խաղանք։ Անուն բոյս առարկայ, շատ լաւ, անուն բոյս առարկայ, ես ու դուն սկսենք խաղալ այս անուն բոյս առարկայ խաղը, մինչեւ այն ատեն որ եթէ մեր ընկերները մեզի կը լսեն եւ կը միանան։ Ուրեմն, անուն, անունէն սկսենք առաջ։ Անուն։ Լաւ, դուն ըսէ, ես հանել, այսինքն դուն ներկայացուր, ես քեզի պէտք է գիտնամ ինչ է։ Սկսենք։ Այբ։ Այբով։ Այո։ Այբով կը սկսի, ինչո՞վ վերջանայ։ Չէ, ես պիտի ըսեմ այբ, դուք ինծի ստոպ պիտի ըսէք։ Եւ ես միտքէս պիտի ըսեմ ատ տառը, դուք ստոպ ըսէք, այսինքն քիմ հասայ, քիմով պիտի ընենք։ Ատ բանը, հասկցայ։ Ուրեմն, այբէն քիմի պիտի երթանք մենք։ Այո։ Շատ լաւ։ Ես կարծեցի որ անուն, այսինքն անուն պիտի ըսես, ըսենք թէ Շողակ։ Շ-ով կը սկսի, Գ-ով կը վերջանայ, պիտի ըսեմ, դուք պիտի հասկնաք թէ ինչ է իմ միտքիս պահած անունը։ Չեմ գիտեր, դուք գիտէք։ Օքէյ, շատ լաւ, ուրեմն քու ըսած խաղը, այբ է, ուրեմն դուն ըսիր այբ։ Այո, այբ կ'ըսեմ։ Դու միտքէդ միտքէս կ'ըսեմ, ես կաց կ'ըսեմ, ուր կեցաւ։ Այո։ Շատ լաւ։ Այբ։ Կաց։ Թա։ Թա։ Թալին։ Երկուս միասին եղանք, մեկ առ մեկ։ Հա, ո՞վ պէտք է պատասխանէ, ես կամ դուն։ Այս պարագային ես պէտք է պատասխանեմ, որովհետեւ դուն միտքէդ մէջ պահեցիր տառը։ Այո։ Չէ՞։ Առաջ ես ուրեմն։ Ուրեմն, դարձեալ սկսինք, ուրեմն, երբ որ կաց կ'ըսեմ, պէտք է ես պատասխանեմ Այո։ Նախ։ Չէ՞, շատ լաւ, սկսինք։ Այբ։ Կաց։ Եջ։ Երվանդ։ Հիմա ես պէտք է ըսեմ քեզի։ Չէ, հա, դուն պիտի ըսես։ Երվանդ։ Շատ դիւրին անուններ կայ, շատ։ Երենա։ Երենա, օրինակ, շատ լաւ։ Հիմա ես եմ։ Այո։ Այբ։ Կաց։ Թօ։ Թալին։ Թօ, Թալին, Թալին։ Մօրս անունը։ Չէ, եթե թոյով գրեն Թալին։ Այո։ Հա, իրաւ։ Շատ լաւ, շատ լաւ, ես պիտի ըսեմ, Թոմաս։ Այբ։ Ինչ ըսեմ, կաց ըսեմ, կաց։ Ժէ։ Ժէ, Ժակլին։ Ժորժ։ Շատ լաւ, համաձայն ենք, մենք հաւասար կ'երթանք, չէ՞։ Այո։ Այբ։ Կաց։ Թօ, նորէն։ Դարձեալ թօ եղաւ, երանի ուրիշ բան ըսէինք։ Նորէն կրկնեցէք։ Լաւ, այբ։ Կաց։ Գէն։ Կարօ։ Կարէն։ Հաւասար ենք մենք, հաւասար ենք։ Սիրելի ընկերներ, 01 245 250 թիւին հեռաձայնեցէք, անմիջապէս միացէք մեզի։ Ուրեմն, շարունակենք, ո՞վ է, ես եմ կամ դուն ես հիմա։ Ես։ Այբ։ Կաց։ Գէն, նորէն։ Դարձեալ գէն։ Այբ։ Կաց։ Ժէ, ըրինք։ Դարձեալ ըրինք, այո։ Այբ։ Կաց։ Լիւն։ Լիւն։ Լարա։ Լուսին։ Ամէն դիւրին բառերն են այսպէս։ Հիմա փոխենք անունը։ Բոյս ընենք։ Բոյս ընենք, շատ լաւ։ Հիմա բոյսի անուն պէտք է ըսենք։ Դուք սկսեցէք։ Այբ։ Կաց։ Չէի հաշուեր, միտքս ներողութիւն, սկսեմ դարձեալ։ Այբ։ Այս ինչ որ հետաքրքրական էր։ Այո, լիւն։ Լոլիկ։ Լոլիկ, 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 բոյս անուն, բոյս անուն, բոյս անուն, ինչ կրնամ ըսել, լիւն, լիւնով բոյս անուն, լեմոն, լեմոն։ Լեմոն։ Լոլիկի հետ լեմոն լաւ կ'երթայ։ Այբ։ Կաց։ Գէն։ Բոյս, գէն։ Գէն, բոյս, ինչ կրնայ ըլլալ։ Կարկանդակ։ Ատի բոյս չէ ատիկա։ Կ'երեւի սիրտ կարկանդակ կ'ուզէր ձայնահաղորդավար։ Գէն տառով, ինչ կայ, բոյսի անուն։ Ինչ կայ, ինչ կայ, ինչ կայ։ Գէն, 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 բոյսի անուն։ Գա, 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 ես ըսեմ, ըսեմ, Այո։ Մենք ըսեմ, կաղամբ։ Ամա։ Չէ։ Հապա, եթե, ներողութիւն, եթե քիչ ետք միտքդ գայ, այսպէս գէն տառով, դարձեալ կրնաս ըսել։ Հիմա դուն ես։ Այո, այբ։ Կաց կրնամ ըսել։ Ժէ։ Ժէ, ժէ, բոյսի անուն ժէ, ժէլօ, չէ, ինչ կրնայ ըլլալ։ Ժէ, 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 ֆրանսերէն կ'ըլլայ, ժէ, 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 ժէ տառով, ժէ տառով։ Ժեներիկը արաբերէն կ'ելլէ։ Ժեներիկը, պէտք է ժեներիկին հայերէնը գիտնանք ինչ է։ Որ մը մասը պէտք է փնտռենք։ Ժեներիկ, ժեներիկ չէ։ Չէ, ժէ, ժէ, ժէ տառով ինչ բոյսի անուն կայ, ժէ։ Ժէ։ Դժուար է, չէ՞։ Այո։ Այս մենք դժուար է։ Մասնակցողները թող ըսեն։ 01 245 250 թիւին անմիջապէս ըսէք ժէ տառով ինչ կայ։ Կարծեմ այսօր մեր շուկան կայ, ըստ երեւոյթին մեր ընկերները հոն են։ Այո, հիմա յիշեցի։ Լաւ։ Փոխենք։ Այո։ Որովհետեւ ժէն քիչ մը դժուար ելաւ։ Ինչու՞, մտածենք պահ մը։ Ինչ կրնայ ըլլալ ժէն, ժէ, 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 ժէ։ Լաւ, որպէսզի շատ ասոր վրայ չկեդրոնանանք, եկուր փոխենք, ուրիշ տառ մը առնենք բոյսի վրայ։ Հրամեցէք, սկսեցէք։ Այբ։ Կաց։ Հօ։ Հօ։ Հաւկիթ։ 1000։ Լաւ է, շատ լաւ, հիմա դուն։ Քանի՞ով քանի եղանք, մեծ հայրիկ։ Հաւասար ենք տակաւին։ Այո։ Այբ։ Այբ, բեն, քիմ, ես պիտի աւետես։ Մենք ձայնահաղորդավարը ինծի հաղորդագրութիւն մը ղրկած է։ Ահա։ Ուրեմն, ահա, այսօր ձայնահաղորդավարը մեզի օգտակար դարձաւ հայերէնի այս բառամթերքի մէջէն ինչ գտած է, ժեներիկին հայերէնը ինչ է։ Ես չէի գիտեր։ Դուն գիտէի՞ր։ Ոչ։ Ձայնահաղորդավարը կ'ըսէ իր պատասխանատուութեամբ, ես չեմ գիտեր, ճիշդ է կամ ոչ։ Քնարց, կ'ըսէ, քնարց։ Ճիշդ է, քնարց։ Քնարց, եթէ կրնանք ըսել։ Ճիշդ է։ Հա, բայց չեմ, վստահ չեմ ես։ Պէտք է հաստատ ըլլանք, պէտք է կ'ըսենք։ Ճիշդ է։ Ուրտեղէն հաւաքեցիր, ուրտեղէն գտար։ Ուրտեղէն գտար։ Google-ի մէջ։ Ա, հեռաձայնը։ Տեսա՞ք, ուրեմն, բայց նաեւ պէտք է նայինք ատոր հեղինակը կամ հեղինակութիւնը ուրտեղէն եկած է, որպէսզի վստահ ըլլանք, քանի որ երբեմն բառեր կան, որ չենք գիտեր թէ որու հեղինակութիւնն է, ուրկէ եկած է, եւ կրնայ սխալ ալ ըլլայ։ Բայց քանի ձայնահաղորդավարն է, արդէն ընդունելի է այդ մէկը։ Անունը քնարց։ Եթէ ռ-ն հանենք մէջէն, գնաց կ'ըլլայ։ Գնաց։ Այսինքն կ'երթանք։ Չէ՞։ Բայց հիմա պիտի չերթանք մենք, տակաւին ժամանակ ունինք։ Այո։ Հապա՞։ Եւ չեմ ուզեր երթալ, դժբախտ։ Բարեբախտաբար։ Այո, բայց ես կ'ուզեմ նաեւ շարունակենք մեր այս յայտագիրը մեկ ժամ աւելցնելով։ Այո։ Ի՞նչ կ'ըսես։ Այո, ավելի աւելի ժամանակ։ Տակաւին մենք ունինք 5 վայրկեան ճիշդ, որ մեր յայտագիրը կ'աւարտէ։ Եկուր փոխենք այս անգամ, մենք ըսած ենք բոյս, բոյսէն զատ ինչ ունինք, առարկայ։ Առարկայ։ Առարկայի մասին։ Այբ։ Կաց։ Ժ։ Ի՞նչ կայ առարկայ ժ բառով, ժ տառով սկսեալ։ Ժամացոյց։ Ժաքեթ։ Ժաքեթ, ատա կ'ըլլայ, ժաքեթ, բայց բաճկոն, չէ՞։ Շատ լաւ, հիմա դուն։ Այբ։ Կաց։ Հօ։ Հագուստ։ Հագուստ, քիչ մը աւելի ասանկ բան տանք իրեն, ճաշակ տանք։ Ի՞նչ կրնայ ըլլալ։ Հովանոց։ Հովանոց։ Հայելի։ Հայելի։ Լաւ, ճիշդ է, շատ լաւ։ Հողաթափ։ Հողաթափ, աւասիկ, տեսա՞ք ինչ են դա բառերը սկսան ելլել մէջտեղ։ Հիմա ես եմ։ Այո։ Այբ։ Քիչիկ երկար ձգենք։ Կաց։ Նուն։ Առարկայ նու տառով կը սկսի, առարկայի անուն։ Նուագարան։ Նուագարան, զօրաւոր, աս ինչ շողակ է։ Արդէն ինքը եղածով նուագարան մըն է։ Ապրիս շողակ, շատ աւար է։ Ես պիտի ըսեմ տակաւին նուն, նույով։ Այո։ Նամակ, կամ նամակատուփ աւելի ճիշդ է։ Նամակը, Նաւակ։ Նաւակ, այլ կարելի է։ Նաւահանգիստ։ Նաւահանգիստ, ապրիս շողակ։ Տեսէք, ինչ ա որ հայերէն բառեր մենք կ'օգտագործենք, եւ նոյնիսկ մեր գործածած բառերն են, այսինքն օտար բառեր չեն, բայց հայերէնով շատ գեղեցիկ կ'ելլէ։ Նաւակ, նամակ, նամակատուփ, նաւ, չէ՞։ Այո։ Շատ ա որ։ Հիմա փոխենք, ինչ պիտի ըլլանք, բոյսը ըսինք, կենդանի։ Առարկայ։ Հիմա կենդանի ան, շատ լաւ։ Քանի որ տակաւին մի քանի վայրկեան ունինք, շարունակենք մենք այս խաղը, արագ մը։ Այբ։ Կաց։ Թօ։ Թօ, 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 թօ։ Թիթեռնիկ։ Թիթեռնիկ, թիթեռնիկ, ճիշդ է, իրաւունք ունես։ Թռչուն։ Այո։ Շատ լաւ, այբ։ Կաց։ Կեն։ Կրիայ։ Կրիայ։ Կոկորդիլոս։ Կոկորդիլոս։ Ապրիս, շողակ, ապրիս։ Կապիկ։ Կապիկ։ Ինչ լաւ։ Հիմա Լուսիկ եթէ հոս ըլլայ, կենդանիներ ամէն կը շարէր, ինքը շատ կը սիրէ կենդանի։ Շատ լաւ, հիմա Կատու։ Կատու, կատու ամենէն շատ, այո, ճիշդ է։ Իսկ ուրիշ ինչ ունինք հիմա, հիմա դուն ես։ Այո։ Այբ։ Կաց։ Ինի։ Ինի, ինի։ Իժ։ Չէ՞, իժը կարելի է։ Իժ։ Ուրիշ։ Ինչ կայ կենդանի անուն, որ ինի տառով կը սկսի։ Իշուկ։ Իշուկ, իշուկ։ Ասիկա մայրս օգնեց ինձ։ Ահա, շատ լաւ։ Երկրորդ, հիմա ես։ Այբ։ Կաց։ Ղատ, ղատ։ Ղատ։ Ղատ, բարով, տառով սկսեալ կենդանի անուն։ Դժուար է, կենդանիները առջեւ կը բերեմ այսպէս։ Երանի մենք ունենայինք Նոյեան տապանի այդ զոյգ զոյգ կենդանիները, այո, շուտ մը գտնենք։ Գիտնայինք։ Ղաթ բառով, ձայնահաղորդավար օգնէ մեզի, ղաթ բառով, ղաթ տառով, ի՞նչ կայ կենդանի անուն։ Ի՞նչ կայ կենդանի անուն։ Ղօղանջ։ Խելացի եք, մեծ հայրիկ։ Ուրեմն այս մէկը մեզի ձախողցուց։ Ես կը խոստովանիմ, որ ձախողցուց, որովհետեւ չկրցանք մտածել, թէ ղաթ տառով սկսեալ ինչ կենդանի անուն կայ։ Եթէ յիշէք, անպայման մեզի փոխանցեցէք, որպէսզի մենք ալ օգտուինք այս, ասենք, անունէն։ Երրորդ, բուն, այս եկաւ դուն ես, չէ՞։ Այբ։ Կաց։ Թօ։ Դարձեալ թօ։ Գիտես, թռչուն ըսէք, ուրիշ։ Այբ։ Կաց։ Թօ։ Հիմա, կաց, այբ։ Կաց, այբ։ Այբ։ Առիւծ։ Առիւծ։ Ուրիշ։ Ագռաւ։ Աքլոր։ Ուրիշ։ Ագահ։ Ուրիշ։ Աղաւնի։ Աղաւնի, ճիշդ է, ճիշդ է։ Ուրիշ։ Աղուէս։ Աղուէս։ Տեսնա՞ք, այբ տառի մէջ ինչքան անուններ կրնանք գտնել, շատ։ Օրը պիտի պրպտում ընենք ես եւ դուն։ Այո, այս բառարանի մէջ պիտի նայենք, թէ ամենէն շատ բառերը որ տառին մէջ գրուած, որ մէկ տառն է, որ շատ իր մէջ ունի բառեր։ Ես իմ կարծիքովս այբ։ Ձեր կարծիքովը։ Իմ կարծիքովս չեմ գիտեր, վստահ չեմ, չեմ գիտեր, չեմ լաւ ճիշդ կարծիք տալ, բայց կը կարծեմ, թէ գիմը պէտք է ըլլայ, կարծեմ։ Կ'ուզէք երկրին անցնենք հիմա։ Շատ լաւ, տակաւին որչափ ժամանակ ունինք, ձայնահաղորդավար, մէկ վայրկեան ունինք, մէկ վայրկեան մէջ ըսինք, ուրեմն երկիրներ անուն։ Այբ։ Կաց։ Զա։ Զա, Զամբիա։ Զիմբաբուէ։ Զիմբաբուէ։ Ձայնահաղորդավարը լսեց, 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 ինքը մեզի լսեց, մենք իրեն չլսեցինք, ինքը մեզ լսեց։ Այո։ Հրամէ։ Այո։ Կաց։ Է։ Է։ Է, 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 է։ Էկուադոր։ Էկուադոր։ Ապրիս, ապրիս, ձայնահաղորդավար, ապրիս։ Հիմա դու։ Այբ։ Կաց։ Ժ։ Ժ։ Ժորժիա։ Ժամեյկա։ Ժորժիա, ճիշդ է։ Լաւ է։ Հիմա ես, այբ։ Կաց։ Կաց, արդէն ձայնահաղորդավարը անդէն մեզի նշան կու տայ կաց, այսինքն յայտագիրը կաց կ'ըսէ։ Մենք յայտագիրը աւարտեցանք։ Ուրեմն շատ շնորհակալ ենք մեր ունկնդիրներուն, մեր սիրելի ընկերներուն, փոքրիկներուն, իրենց ծնողաց եւ բոլորին, եւ մանաւանդ դարձեալ կը շնորհաւորենք մեր հայրերու տօնը, ինչպէս նաեւ Վանայ Ձայնը, որ արդէն Վանայ Ձայնը հայկական ձայնին հայրն է։ Այո։ Այսպէս կոչեց մեզի Շողակը։ Շնորհակալ եմ, Շողակ, այս անուանման համար, որ դուն անուանեցիր մեզ այսպէս, Վանայ Ձայնը։ Եւ նաեւ շնորհակալութիւն կը յայտնենք Շողակ Մակոլեանը, որ ճոխացուց այսօր մեր յայտագիրը միասին շատ գեղեցիկ զրոյց դարձնելով, խաղեր խաղցանք եւ անշուշտ ամենակարեւոր պատմութիւնը պատմեցինք եւ ատոր Ես ալ շատ ուրախ ժամանակ մը անցուցի ձեր հետ այսօր։ Շատ շնորհակալ եմ եւ այս գրութիւնը ես կ'ուզեմ, որ Վանայ Ձայն տնօրէնութեան յանձնենք։ Այո։ Աղուոր կոկիկ մը կը գրես օր մը, մաքուր, եւ տնօրէնին պէտք է յանձնենք։ Կ'ըլլա՞յ։ Այո։ Շատ շնորհակալ եմ, Շողակ, շնորհակալութիւն ձեր բոլորին, փոքրիկ ընկերներ, եւ բարեւներ մեր որու, Լուսիկին։ Լուսիկին։ Եւ ըսենք ցտեսութիւն։ Մեծ հայրիկ, ո՞ւր ես։ Կը տեսնուինք գալ կիրակի։ Այո, Լուսիկ, հոս եմ։ Ես հասայ, փոքրիկներ, ես հասայ, անգին Լուսիկ, որպէսզի սորվինք գիտելիքներ ու հեքիաթներ։ Բարի եկար, իմ մեծ հայրիկ, բարի եկար, Վանայ Ձայն, միասին կարդանք, երգենք ու ձեռայիններ պատրաստենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի, Վանայ Ձայնէն ժամը 5-ին։ Ունկնդրելու չմոռնաք 94.7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք, ահա։ ժամը 5։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։